Бүлүгү хөгөр бейим үчүн амсайдылар, хаспа сайын саңа сагылаатчы педмирмателлерге улуу салалта тырак сатарстан дөйдүттан тиха хистибатын наукатын докторунун гран семинар онлар практикаскы жерек тирип тирбита. Онтон андан керемет билилерин практикага туаналлар. пациент Татарстантын сылжарты қағастыртын наукатын докторы мөт жылытын жарықтанған бағалақ жоңы анал өрі бар бұда. Олынны әлбәғы олақ әдерие Мария Рылосова әлбәғы тұханнан сәтті жекерген мөтті қыңырыны сақастан ұллар бұд. Әттіп жылып кеттің пақачы 5 бар. Қоғана дені Татарстанта кәлбіп болан Ха просты ларевит оно бир семьям ктахалбыта 1 тон тон хумуй хин э рынкал биттерэте э айнна айннарын туй Онан 5 семья билин миха семьялар. Мария Өрәммәт билидән баратын кеңлек туһаннан мөйтәң технологиятын баһалан, номно бу күн җиңнәк сибеһе мөйтәндә атылан атылган турар. Билеген бу турар без җекергән мөйтә хәңри кыстыкка барыктыра. Онтан ана хаен әдәрие бизнесен өссә кәңәтер буланнак. Бу уже карар гы курдык. Маткалар бу моннан кәшпиттер. Онып чыла семья бу барата бу моннан уже уже белемнә миттер. Хәренен бу турыга. Оны бу

Илла-илбытча манник джаландан альбага олахи яга джариктанарга устук. Ону марияға Марияга без кыталы кыргыттара, ону тене эркен курдук эренер кергене кюз кюмэ болалар. Маста суя ба ма ма ба камрабин, суя ба шланган этикурду каз бирди кийип багарда гана тугуп багарар крктагы күйі бит онха бага жулуона жкренада онон мария орлосова колу бургөр ологуран үгүс лбе оголоыл маннык же кергендохотун каңатын сөп анна васильева никентий колисов сахай